Singx Lingh yiem buangv mbuo nyouh, muangx fin-saeng taux porv mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei leiz ziouc cingx a'hneiv. Mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz, mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz bun Yesu caux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Hnoi-hnoi tov se yie dauh dauh mienh muoz-doic yietc liuz zanc se gengh nyei a'hneiv haic aengx duqv daaih buangh wuov mienh muoz-doic. Nor naaiv diuh nzung gorngv mbuo lomh nzoih daaih muangx Ging-Sou. Mienh muoz-doic maaih deix orqc, mbuo duqv haiz ziex nyungc jauv, haiz waac-huv nyei jauv fai haiz gorngv taux ganh dauh nyei jauv. Ih jaax hnoi nor mbuo mangc internet naaiv nor, buatc fienx orqc gorngv ziex nyungc, haiz ziex nyungc jauv nyei. Mbuo buatc buonv jaax nyei jauv, mborqv jaax nyei jauv, maiv benx nyei jauv nor mbuo haiz gorqv aengx oix hiuv gauh camv jienv mingh. Naaiv orqc mv baac ziex nzunc nor se maiv zeiz zien fienx nor yaac maiv tengx mbuo. Orqc nor mienh muoz-doic mbuo laengz zingh Ziouv hnangv a'jang naaiv diuh nzung gorngv orqc bun mbuo daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv Tin-Hungh nyei waac se haih ceix mbuo nyei maengc, haih orn mbuo nyei hnyouv orqc. Nor maiv gunv gorngv dongh ih zanc muangx jienv naaiv, maaih Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv fai maiv gaengh zipv Ziouv Yesu benx meih Njoux Ziouv, yaac a'hneiv haih zipv meih lomh nzoih nyei yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac za'gengh nyei lamh longc haic. Maiv gunv dongh mienh muoz-doic maiv sienx Ziouv, mv baac meih haih dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac mingh longc ei jienv zoux, mbuo ziouc maaih baengh orn nyei yiem. Yie mingh hoqc gorngv taux hnangv haaix nor haih tengx mienh, weic haaix diuc maaih deix mienh muoz-doic butv nzauh nyei baengc, maaih deix yaac butv wuov kuonx hnyouv nyei baengc, se maiv zeiz sin zaangc nyei baengc. Nor naaiv nyungc baengc naaiv zoux gau maaih deix haih butv ndin mingh. Yiem naaiv hungh jaa oix bun mbuo hnangv haaix nor tengx naaiv nyungc mienh fai mbuo ganh hoqc hiuv liuz nor mbuo zieqv duqv mbuo benx naaiv nyungc baengc aqv nor mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx mbuo ganh. Yie mingh hoqc maiv gunv ninh mbuo maiv sienx Ziouv, ninh mbuo njaaux gorngv daaih ziex nyungc nyei doix Ging-Sou. Lengc jeiv ninh mbuo gorngv taux wuov mbuo maiv dungx mingh gorngv ganh dauh, wuov maiv dungx hnamv gorngv wuov dauh maiv benx, se maiv dungx mingh siemv, maiv dungx nqemh mienh. Mbuo zuqc hoqc hiuv ninh mbuo, mbuo zuqc hnangv haaix nor tengx ninh mbuo. Oix yie buatc ziex nyungc longx haic naaiv weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc naaiv norm guoqv zinh ndaangc se benx sienx Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv nor, hnangv naaiv ninh mbuo corc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem jienv, ninh mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux. Oix maiv gunv maiv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih njaaux nor, hnangv naaiv buatc ninh mbuo za'gengh nyei goux mangc goux hanc fu'jueiv longx haic. Orqc liuz ninh mbuo aengx goux mangc dongh wuov fu'jueiv jungx cuotv daaih maaih deix sin zaangc waaic fai maaih deix m'nqorngv-famv maiv nangc zoux gong maiv nangc benx wuov, naaiv nyungc mienh hungh jaa za'gengh nyei tengx ninh mbuo, gunv ninh mbuo weic zuqc hungh jaa gorngv ninh mbuo mv haih tengx ninh mbuo ganh. Naaiv orqc, naaiv hnangv naaiv nor yie cingx daaih gorngv mbuox mienh muoz-doic gorngv maiv gunv meih mv maaih Ziouv Tin-Hungh orqc, maiv sienx Ziouv, meih haiz Ziouv Tin-Hungh waac dorh mingh longc yiem wuov hmuangv doic orqc, dorh mingh ei jienv zoux yaac za'gengh longx haic. Nor mienh muoz-doic jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux bun mbuo zorng jienv cing-nzengc nyei jauv, zoux horpc nyei jauv, longc zien leiz se Ziouv Tin-Hungh nyei waac dorh daaih zorng jienv, a'leiz orqc dorh daaih zorng jienv se dorh daaih longc. Se gorngv mbuo dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac dorh daaih longc, muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac nor orqc, se nyei a'leiz mbuo zorng jienv, mienh buatc mbuo zoux naaiv deix sic ninh mbuo ziouc zieqv duqv gorngv mbuo se benx sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic yiem Zong-Guoqv, yiem Taiv-Guoqv, Laav Zaaux Guoqv nor, gorngv mbuo faaux jiex mbong nor, mbuo buatc hieh fingx hieh fingx nyei zorng maiv fih hnangv. Nor se gorngv mbuo buatc ninh mbuo zorng-zuqv, mbuo ziouc zieqv duqv gorngv ninh mbuo benx haaix fingx. Nor mbuo buatc, o, naaiv nyungc aqv se benx la'hec aqv. O, hnangv naaiv zorng nor, naaiv se benx A'kaa fingx aqv. Naaiv nyungc zorng nor se benx wuov Janx-Buoz-Miuh aqv. O, naaiv nyungc zorng nor se benx mbuo Iu-Mienh aqv. Se zorng-zuqv bun mbuo zieqv duqv benx haaix fingx. Naaiv mv baac ih zanc nor orqc, mbuo Iu-Mienh njiec daaih yiem wuov mungv, mbuo maiv zuqc mbuo nyei mienh nyei lui-houx aqv. Naaiv orqc maaih deix ziouc zieqv maiv duqv gorngv, o, wuov dauh se benx mbuo Iu-Mienh fai maiv benx, zieqv maiv duqv aqv. Ziex dauh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mienh ziouc zieqv maiv duqv gorngv ninh se benx dongh wuov sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Yie nyei zoux gong nyei doic nor, naaiv dauh doic ih zanc ninh duqv gong ninh zoux wuov baeng, baeng maaih wuov mborqv jaax nyei baeng fai maaih baeng dongh wuov zorqv mienh zoux waaic nyei baeng orqc. Naaiv mv hiuv duqv mbuo Iu-Mienh hnangv nor heuc. Ninh se zoux nyei se gorngv mienh zoux zaqc, mienh daix mienh, ninh zorqv naaiv nyungc mienh. Dongh mborqv jaax nyei baeng maiv haih zorqv naaiv nyungc mienh mingh bieqc loh, maiv maaih leiz mingh zorqv mienh mingh bieqc loh. Yie naaic gaax ninh gorngv meih zuqv Baeng nyei lui-houx meih haiz hnangv haaix nor? Ninh gorngv, O, gengh a'hneiv gauh aqv, gorngv maiv zuqc aqv. Orqc, mienh muoz-doic, nyei a'leiz se ninh a'hneiv haic ninh nyei gong, ninh a'hneiv haic ninh nyei lui-houx, dongh wuov ninh zuqv jienv nor mienh zieqv duqv aqv, gorngv ninh benx baeng. Orqc, mienh muoz-doic, naaic gaax mbuo, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo gengh nyei a'hneiv nyei zuqv jienv zorng jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo maaih Ziouv Ging-Sou, mbuo laengz zingh Ziouv orqc. Ih zanc nor, mbuo haih doqc mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou aqv. Se gorngv haaix dauh mv haih doqc, gunv mingh hoqc orqc, mingh wuov jiu-baang mingh hoqc, dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih zorng zuqv jienv, bun mbuo gengh nyei a'hneiv nyei oix bun mienh muoz buatc gorngv, Yie se sienx Ziouv nor orqc, se zoux cuotv daaih nyei jauv hnamv mienh orqc, korv-lienh mienh, tengx mienh. Se mbuo zuqc zorng jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, se dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih longc, se da'yietv bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo sienx Ziouv. Da'nyeic, mbuo zorng jienv weic zuqc mbuo zuqc caux wuov huaang orqv, caux wuov Saadaan, mienv nyei hungh, dongh wuov mbuo mangc maiv buatc wuov, oix zuqc caux ninh mborqv jaax. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih zorng jienv, fai mbuo mv dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac daaih longc nor, mbuo ziouc sueih ninh aqv. Maiv daan naaic hnangv, mbuo zuqc zorng jienv se weic caux mbuo nyei aapv eix. Mbuo nyei aapv eix ziex nzunc nyei dorh mbuo, bun mbuo zoux zuiz. Nor hnangv naaiv, mbuo zuqc maaih Ziouv nyei waac dorh daaih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, nor mbuo ziouc haih duqv hingh jiex mbuo nyei aapv eix. Gorngv mbuo zoux ei mbuo nyei aapv eix nor, mbuo hnamv mbuo ganh. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yaac zoux weic mbuo ganh aqv. Gorngv mbuo maiv nyaanh nor, mbuo oix duqv nyaanh maaiz lui-houx longx orqc, weic mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo ziouc haih mingh zoux zaqc. Fai mbuo nyei aapv eix naaic se loz-maengc nyei jauv orqc, hanc mienh, gorngv waac-huv naaiv deix jauv naaiv, ziex nzunc nyei mbuo ei mbuo nyei aapv eix. Hnangv naaiv mbuo gengh nyei qiemx zuqc Ziouv nyei waac daaih zorng zuqv jienv. Naaiv deix jauv fin-saeng duqv gorngv jiex daaih daaih. Ih hnoi orqc, fin-saeng gorngv nyei se gorngv taux wuov, mbuo orqc, oix mingh buang Ziouv wuov naaic, mbuo haih dorh haaix nyungc zingh nyeic mingh bun Ziouv. Maaih ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev mbuo dorh mingh maiv duqv, mv baac maaih baav nyungc mbuo dorh mingh bun Ziouv duqv. Nor gorngv taux zingh nyeic nor, haaix zanc yie nzuonx Taiv deic nor, yie zuqc hnamv orqc, maaiz ga'naaiv dorh zingh nyeic mingh bun mienh muoz-doic yiem Taiv deic wuov. Nor orqc, mbuo hnamv Ziouv, mbuo oix dorh haaix nyungc benx zingh nyeic bun Ziouv. Hnangv naaiv orqc, ih zanc nor bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Bun Yesu zoux Ziouv goux mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih tengx zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac yiem jienv hnyouv. Mbuo Ziouv Singx Lingh bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc yungz dongh wuov Singx Lingh nyei maengc wuov bun ninh henv. Yietc nzunc mbuo mv maaih lingh wuonh nyei qaqv weic zuqc mbuo mingh uix aapv eix, uix mbuo baamh gen hnyouv hanc zoux nyei jauv camv jienv mingh. Mbuo zuqc mbenc ziangx mbuo lingh wuonh nyei maengc. Baulo mbuox mbuo gorngv mbuo Giduc mienh naaic hnoi-hnoi duqv ceix jiez siang jienv daaih. Mbuo hnoi-hnoi duqv zuangv jienv tiuv goiv yienc zuangv jienv Yesu mingh. Mv gunv mbuo yietc seix mienh mv haih zuangv nzengc fai goiv yienc nzengc mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo dingc ziangx hnyouv gorngv yie gengh oix zuangv Yesu nzengc. Wuov taux nqa'haav laai hnoi dongh Yesu daaih wuov norm hnoi, mbuo cingx daaih haih duqv goiv yienc tiuv nzengc aqv. Mbuo nyei buonv-sin yaac duqv goiv yienc tiuv benx siang-buonv-sin. Ih hnoi mbuo nyei hmien maiv nzueic, mv dungx mingh zorng, mv dungx mingh bun wuov ndie-sai paaix, mv dungx ndortv zinh nyaanh. Zuov Yesu daaih, ninh daaih taux ninh tiuv mbuo za'naaic nzueic mi'aqv, benx dunh yunh nyei buonv-sin, dongh mv zuqc mun, maiv zuqc butv baengc. Dongh Yesu daaih ih hnoi mbuo oix hingh jiex fai mbuo zuqc ndutv naaiv norm buonv-sin, ndutv naaiv norm aapv eix liuz mbuo benx hingh jiex nyei maengc. Wuov norm hnoi mbuo haih duqv dunh yunh nyei buonv-sin, mv baac maiv dungx zuov taux norm hnoi hnangv. Ih hnoi dingc jienv hnyouv gorngv yie gengh oix bun Tin-Hungh goiv yienc jienv yie mingh. Maiv dungx ei aapv eix, bun mbuo yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih haih maaih qaqv henv. Mbuo Singx Lingh nyei biouv cingx daaih haih ziangh gitv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc ziouc zuangv Yesu gauh camv faaux. Da'nyeic nyungc, aapv eix fai mienh hnyouv hanc zoux naaic maiv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo oix mbenc haaix nyungc mingh tin-dorngh? Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc dongh haih bieqc duqv tin-dorngh wuov. Dongh yie bieqc Aa^me^li^gaa ziangh hoc yie dorh jienv orv-faauv daaih, dorh daaih bun wuov benx zingh nyeic bun doic yiem naaiv. Daaih bun ninh mbuo, mbuo gorngv, Ov, daaih bun yie zoux hnyungv. Naaic wuov faaux naaic mv haih dorh bieqc naaiv aqv. Ga'naaiv naaiv dungz ndopv naaiv ninh zungv daic mi'aqv. Liuz mbuo zungv wuov zin ninh faaux mi'aqv. Yie mv hiuv duqv leiz. Haaix nyungc haih dorh duqv bieqc naaiv America, haaix nyungc dorh mv duqv bieqc. Hnangv naaiv mbuo mingh tin-dorngh mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc dorh duqv bieqc tin-dorngh nyei fai mv dungx ei mbuo ganh hnamv. Mbuo dorh ziex nyungc mingh tin-dorngh, dorh jienv mingh taux wuov deix ga'naaiv naaic mbuo dorh bieqc tin-dorngh mv duqv, za'naaic mv zengc haaix nyungc aqv. Hnangv naaiv ei hnyouv hanc zoux nyei nyungc-nyungc mv maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaiv mbuo mbenc haaix nyungc mingh tin-dorngh? Oix zuqc hnamv longx. Mbuo nyei maengc nyei naaiv baamh gen naaic zoqc haic aqv, nangv haic aqv. Mbuo mbenc ziangx ga'naaiv nyei fai? Mbuo mbenc jienv yangh jauv cuotv jauv mingh nyei fai? Mbuo mbenc haaix nyungc? Mbuo mbenc jienv nyei ga'naaiv naaic haih mingh tin-dorngh duqv nyei fai? Se gorngv mingh dorh mingh mv duqv nor, mbuo gengh ndortv ziangh hoc mbenc hnangv. Maiv maaih haaix nyungc maaih lamh longc. Nyungc-nyungc dongh hnyouv hanc zoux nyei, ei apv eix nyei ga'naaiv naaic taux wuov norm hnoi naaic maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Weic zuqc nyungc-nyungc dongh ei apv eix nyei ga'naaiv naaic wuov norm hnoi zuqc buov guangc nzengc mi'aqv. Mbuo mv zengc haaix nyungc aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv longx longc mbuo nyei nqorngv-famv, hnamv longx haaix nyungc horpc dongh mbuo oix zuqc mbenc nyei, mbuo zuqc mbenc dongh wuov yietc liuz nyei ga'naaiv wuov, dongh haih longc duqv yiem naaiv baamh gen yaac haih longc duqv yiem wuov tin-dorngh wuov. Haaix nyungc ga'naaiv dongh haih longc duqv yiem naaiv baamh gen yaac haih longc duqv wuov tin-dorngh wuov gengh zic zinh haic. Meih mbuo ih hnoi duqv mbenc deix ga'naaiv nyei fai? Da'yietv nyungc se Ging-Sou. Matv^taai da'5 zaang 18 yiemc gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic yietc liuz ziangh jienv maiv hnoi laaih zitc. Naaiv mbuo yiem baamh gen mbuo gengh zuqc longc hnyouv nyei doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, weic zuqc naaiv benx Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc ndorm muonz yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac, yaac dorh jienv mingh tin-dorngh duqv nyei. Yiem wuov mbuo haih gorngv Tin-Hungh nyei waac yiem tin-dorngh duqv nyei, dongh wuov mbuo yiem wuov longc caux doic gorngv waac nyei waac wuov. Yie benx mienh nyei laangh, yie caux mv haih gorngv mienh waac, nyaiv haic. Gengh haiz korv-fiqv haic, oix zuqc doqc benx mienh waac bun mbuo mienh muoz muangx. Se gorngv yie gorngv duqv mienh waac nor, mienh muoz longc hnyouv nyei fai? Fih hnangv nyei, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo oix zuqc gorngv duqv Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei gu'nguaaic tin-dorngh, mbuo ziouc haih gorngv Tin-Hungh nyei waac caux Tin-Hungh. Tin-Hungh longx hnyouv nyei fai? Tin-Hungh ziouc a'hneiv haic, ov, mv dauh lov naaiv haih gorngv yie nyei waac. Hnangv naaic mbuo za'naaic hnangv jangx hiuv duqv doic longx, nitv fatv nyei doic. Gorngv yie gorngv Janx-Taiv waac caux mbuo nor, mbuo haiz mv mbienc yaac haih muangx duqv hiuv nyei, mv baac gorngv mv cuotv. Mienh muoz gorngv mienh waac caux yie, mbuo, yie muangx duqv mengh baeqc nyei, mv baac yie haiz mv mbienc, mv hiuv duqv oix hnangv nor dau mbuo mingh. Naaiv mbuo zuqc hietv hnyouv, longc hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac, maaih lamh longc yiem naaiv baamh gen nyei seix zaangc liuz, yaac dorh jienv bieqc tin-dorngh duqv, yaac maaih lamh longc yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv taux mbuo hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, se za'gengh nyei longc jienv haic. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaiv, da'yietv nyungc se longc jienv jiex se Ziouv Tin-Hungh nyei waac aqv. Ziouv Tin-Hungh nyei waac se ceix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Fin-saeng porv mengh longx haic Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv, mbuo haih longc duqv yiem naaiv baamh gen laanh dorh daaih gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo yaac gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mingh bun mienh muoz-doic dongh mv hiuv duqv Ziouv wuov, dorh ninh mbuo nzuonx daaih hiuv duqv Ziouv, ninh mbuo ziouc maaih yietc liuz nyei maengc. orqc, hoqc waac nyei jauv naaiv orqc, gengh nyei longc jienv haic. Zinh ndaangc yiem Taiv deic yaac haih gorngv Taiv waac, haih gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac. O, gorngv duqv i nyungc waac gengh longx haic aqv orqc, a'hneiv haic aqv. Mv baac ih zanc yie bieqc daaih naaiv England. England nyei waac aengx ganh nyungc gauh aqv. Yie taux daaih mv hiuv ninh mbuo nyei waac gengh haiz kauv gauh aqv. Maiv doix cuotv ga'nyiec, maiv doix cuotv mingh maaiz ga'naaiv hnangv mbuo Iu-Mienh yiem wuov jiex mbong nor gorngv mbuo maiv hiuv ninh mbuo Janx nyei waac nor mbuo yaac mv oix njiec mingh maaiz ga'naaiv fai mingh caux Janx gorngv waac. Buatc Janx-Baeng nyei gamh nziex gauh aqv. Mingh jiu-baang muangx fin-saeng zunh douz yaac maiv hiuv, za'gengh nyei kouv gauh haiz maiv oix mingh jiu-baang aqv. Nor orqc, yie zuqc hnangv haaix nor zaux? Zeiz nyei orqc, yie zuqc mingh jiez gorn hoqc ninh mbuo nyei waac. Naaiv hoqc gengh kouv nyei, mv baac longc noic hoqc. Yie corc zuqc hoqc jienv nyei. Yie corc gorngv naaiv Ang-gitv waac maiv gaengh mbiaangc orqc. Naaiv orqc, fih hnangv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc hnoi-hnoi nyei hoqc orqc, hoqc taux yietc liuz mbuo nyei maengc. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo maiv hoqc Ziouv nyei waac, mbuo mingh taux tin-dorngh orqc, caux Ziouv Tin-Hungh gorngv fai caux mbuo mienh muoz-doic gorngv waac, mbuo yaac gorngv maiv mbiaangc aqv. Naaiv aqv, gengh nyei longc jienv haic. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic mbuo buatc orqc, maiv gunv ninh mbuo buangh haaix nyungc, ninh mbuo yaac maaih sienx fim longx gauh aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh nyei waac yiem ninh mbuo nyei maengc. Orqc, se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, ih jaax hnoi yiem naaiv lungh ndiev naaiv gengh nyei tengx mbuo camv gauh aqv. Mbuo buangh nyei nzauh nyei sic, Ziouv nyei waac yaac orn mbuo nyei hnyouv, bun qaqv mbuo hieh hnoi jiex hieh hnoi. Maaih deix mienh muoz-doic gorngv orqc, O, yie maiv haih daux gaux. Se gorngv haaix dauh gorngv maiv haih daux gaux, hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac mingh hoqc naaiv Ging-Sou aqv. Gorngv mbuo hoqc Ziouv nyei Ging-Sou waac, mbuo hiuv duqv Ziouv, mbuo haih gorngv Ziouv nyei waac se mbuo haih daux gaux aqv. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo lorz ziangh hoc caux jienv doic doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou. Yiem wuov jiu-baang maaih hoqc Ging-Sou nyei muonz mbuo mingh orqc. Nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei maaih hnyouv hoqc Ziouv nyei waac orqc. Aa, naaiv mbuo aengx daaih muangx fin-saeng gorngv aengx maaih haaix nyungc dongh wuov ih hnoi naaiv orqc, mbuo mbenc jienv mbenc longx jiex dorh mingh bun Ziouv nor orqc. Naaiv hnangv naaiv bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc mbenc se mbenc lingh wuonh, dongh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh. Weic zuqc mienh nyei lingh wuonh naaic maiv qangx laaih zitc, mv haih laaih zitc. Maaih i norm dorngx dongh wuov mienh nyei lingh wuonh mingh yiem. Da'yietv se ndau wuov mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo nyei lingh wuonh ndortv da'nyuoqc yaac mv laaih zitc, daaih yiem wuov siouc kouv yietc liuz. Mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh yietc liuz. Hnangv naaic ih hnoi mbuo njiec buonv dongh wuov maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh nyei jauv nyei fai? Tin-Hungh hnamv ninh mbuo mv hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh mv oix bun yietc dauh zuqc mietc. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih weic zuiz-mienh. Ziouv Yesu benx Tin-Hungh, mv baac ninh yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec daaih weic lorz zuiz-mienh. Ziouv Yesu siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax daic weic zuiz-mienh. Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh nyei lingh wuonh, mv oix bun ninh mbuo ndortv da'nyuoqc. Baamh mienh nyei lingh wuonh naaic maaih jaax-zinh haic bun Tin-Hungh. Mienh muoz oix dorh haaix nyungc mingh bun Tin-Hungh benx zingh nyeic? Mbuo dorh nyaanh mingh bun Tin-Hungh mv duqv. Mbuo oix dorh baamh gen nyei ga'naaiv haaix nyungc mingh bun Tin-Hungh? Nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix daaih. Yie dorh ziex nyungc yiem Janx-Taiv bung daaih, dorh daaih juix yiem naaiv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv mv longc lorqc, yiem naaiv yaac maaih nyei. Dorh daaih hniev hnangv, dorh daaih zuqc nyungc baeqc. Mbuo dorh jienv ziex nyungc la'lauv joix-joix mingh lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv yie mv longc. Nyungc-nyungc Tin-Hungh ceix daaih weic mbuo, bun mbuo longc. Yietc nyungc hnangv dongh wuov mbuo dorh mingh juix bun Tin-Hungh, Tin-Hungh a'hneiv se zuiz-mienh nyei lingh wuonh. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv yietc dauh zuiz-mienh dongh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh wuov, gu'nguaaic tin-dorngh zungv a'hneiv njien-youh. Haaix dauh dongh a'hneiv jiex gu'nguaaic tin-dorngh? Mv zeiz fin-mienh, mv baac benx Tin-Hungh ganh aqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh. Mbuo dorh ninh mbuo zuiz-mienh nyei lingh wuonh mingh juix bun Tin-Hungh benx zingh nyeic nor, Tin-Hungh gengh horpc hnyouv haic, a'hneiv haic. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv zuiz-mienh. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc njiec buonv taux zuiz-mienh nyei lingh wuonh, bun mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun mbuo gorngv Tin-Hungh nyei jauv-louc bun ninh mbuo muangx. Gunv ninh mbuo hemx mbuo mv bei hnyouv, aengx mingh gorngv mbuox ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo zunc mbuo, mv baac dingc hnoi mbuo aengx da'nqaang mingh. Mbuo zuqc longc nzengc za'eix tengx ninh mbuo haih duqv njoux, weic zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic benx Ziouv Yesu hnamv nyei lingh wuonh. Taux norm hnoi mbuo ziouc haih duqv mbenc ziangx zingh nyeic mingh bun Tin-Hungh. Da'faam nyungc, dongh maiv haih laaih zitc wuov, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv hnamv mienh naaic mv haih laaih zitc. Yiem naaiv baamh gen Ziouv Yesu yaac paaiv mbuo, bun mbuo laanh hnamv laanh. Se gorngv mbuo benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Mingh taux tin-dorngh mbuo corc aengx oix zuqc laanh hnamv laanh nyei. Hnangv naaic hnamv nyei jauv gengh mv haih laaih zitc. Naaiv ih zanc jiez gorn hoqc hiuv taux hnangv nor haih hnamv mbuo nyei gorx-youz jaa camv faaux. Bun mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz hnangv Yesu hnamv mbuo wuov nor, mbuo zuqc njiec buonv taux naaiv nyungc hnamv. Hnangv naaiv nor hnamv mienh nyei hnyouv naaiv maiv qangx laaih zitc. Dongh mbuo mingh buangh Yesu nyei ziangh hoc, Yesu oix naaic mbuo, naaic gaax mbuo hnamv Yesu nyei fai, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz nyei fai. Zuqc naaiv aqv, Yesu paaiv mbuo nyei waac, mbuox mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Maaih norm hnoi wuov ndaangc maengx Yesu oix naaic mbuo, Yesu hiuv duqv gorngv mbuo maaih hnamv mienh naaic zanv jienv hnamv nyei, maaih dorngx zanv jienv nyei. Mv baac Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc Singx Lingh nyei biouv se benx maaih hnyouv hnamv mienh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo yaac zuqc ceix liuz fai hoqc hnangv nor hnamv mbuo gorx-youz camv faaux. Naaiv nyungc hnamv mienh naaic mv zeiz mbuo ganh nyei eix leiz. Naaiv benx Tin-Hungh nyei eix leiz fiem-fingx. Hnangv naaic yiem naaiv baamh gen mbuo za'gengh oix zuqc dorh daaih hoqc, oix zuqc hoqc hiuv liuz hoqc zoux mangc gaax Tin-Hungh hnamv mienh hnangv haaix nor, mbuo ziouc hnamv mienh hnangv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo wuov nor. Maaih norm hnoi Yesu naaic gaax mbuo, mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz nyei fai? Laanh hnamv laanh nyei fai? Mbuo hnangv haaix nor dau Tin-Hungh? Hnamv nyei. Za'gengh dau duqv buangv nzuih buangv qiex nyei fai gorngv mbuo gengh hnamv mbuo nyei gorx-youz? Mv dungx hnangv Bide nor oc, aqc duqv dau gorngv, mv duqv hnangv nor haih dau Yesu, zuqc yie mv haih hnangv Yesu nor hnamv. Zorqv diuh siang-lingh daaih jiu bun meih mbuo. Laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv yie hnamv meih mbuo nor. Hnangv naaiv mienh hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx, se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Hnangv naaiv mienh hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx, se gorngv meih mbuo hnangv yie laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo hnangv Se gorngv ih hnoi mbuo mv duqv jiez gorn hoqc zoux hnamv mienh hnangv Yesu nor hnamv, taux mbuo buangh Yesu norm hnoi mbuo nziex corc zuqc nyaiv jienv gorngv yie mv haih hnamv mienh hnangv Yesu hnamv mienh wuov nor. Mbuo mbuox Yesu, tov Yesu bun qangx yie aengx zoux nzunc duqv nyei fai, hoqc zoux nzunc duqv nyei fai? Mv maaih norm qangx aengx haih duqv jaiv sin aqv. Ziouv Yesu daaih ih hnoi taux fatv aqv. Yiem ih hnoi jiez gorn longc hnyouv aqv. Zoux ziangx ih hnoi ih zanc aqv. Ih zanc jiez gorn zoux longx jiex. Gunv mbuo aqc duqv mv haih zoux, taux wuov norm hnoi mbuo haih duqv gorngv, gorngv, O, yie zoux longx dongh wuov yie hnamv haih zoux duqv nyei wuov, yie zoux taux daauh mi'aqv. Naaiv Yesu ziouc mangc mbuo nyei hnyouv, ninh ziouc buatc mbuo nyei hnyouv gorngv, O, longx haic, meih gengh longc hnyouv nyei zoux. Yesu hiuv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh, mbuo maaih qaqv zoqc. Mv baac se gorngv mbuo longc hnyouv, longc hnyouv jorm hnyouv zoux ei Yesu mbuox mbuo zoux nyei, taux wuov norm Yesu mbuox mbuo gorngv, Longx haic aqv. Meih benx ziepc zuoqv nyei bou, longx nyei bou, daaih caux jienv yie orn-lorqc njien-youh duqv aqv. Mbuo zuqc jiez sin, mbuo zuqc nyie, liuz mbuo zuqc zorng, liuz mbuo zuqc mbenc ziangx, weic zuqc Yesu daaih fatv aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Gengh taux ziangh hoc, gengh taux fatv aqv. Gengh taux ziangh hoc, gengh taux fatv aqv. Gengh taux ziangh hoc, gengh taux fatv aqv. Maaih hnoi Yesu nzuonx daaih zipv mbuo, maiv dungx zuov lauh, kungx guangc ziangh hoc. Maiv dungx zuov lauh, kungx guangc ganh nzuonx daaih, sienx kaux Yesu. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Yesu hnamv meih, korv-lienh lingh wuonh. Sienx Ziouv kouv naanc, jaax Ziouv korv-lienh. Gengh nyei laengz zingh Ziouv yaac laengz zingh fin-saeng camv haic dongh wuov orqc, ih hnoi bun mbuo bieqc hnyouv maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo haih dorh mingh tin-dorngh duqv. Nor orqc, nor maaih deix mbuo gorngv, O, yie njang sin nyei daaih, yie daic yaac njang sin nyei mingh, mv haih dorh haaix nyungc mingh. Mv baac zien-zien nor orqc, mbuo haih dorh Ziouv Tin-Hungh nyei waac mingh. Mbuo haih dorh lingh mienh nyei lingh wuonh nyei a'leiz se mbuo mingh gorngv ziex nyungc kuv fienx, ninh mbuo sienx Ziouv, ninh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se benx longx haic nyei zingh nyeic dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix duqv nyei. Dorh Ziouv nyei waac orqc, mingh gorngv bun mienh muoz-doic duqv muangx. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo maiv hoqc Ziouv nyei waac, mbuo mv haih mingh zunh kuv fienx dorh mienh nyei lingh wuonh mingh aqv. Fin-saeng gorngv taux haaix nyungc nor, zeiz orqc, hnamv nyei jauv mbuo haih longc duqv yiem naaiv lungh ndiev mingh taux wuov tin-dorngh yaac longc duqv. Youx mienh nyei jauv, nzorng mienh nyei jauv, hemx mienh nyei jauv, kungx longc duqv yiem naaiv lungh ndiev hnangv, mbuo mv haih dorh faaux tin-dorngh. Orqc, se maiv lamh longc. Lamh longc nyei jauv se hnamv. Mv baac hnamv naaiv mbuo za'gengh yaac zuqc maaih noic nyei tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo cingx daaih haih hnamv ganh dauh. Yie maaiz zingh nyeic naaiv, yie zuqc hnamv gorngv, O, naaiv norm zingh nyeic naaiv haih bun wuov dauh a'hneiv nyei fai, puix ninh nyei fai, ninh oix nyei fai? Naaiv aqv, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh oix nyei fin-saeng mbuox mbuo mi'aqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh oix nyei se hnamv nyei jauv, mienh nyei lingh wuonh, Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo mbenc longx-longx nyei, se bun mbuo hnamv mienh longc nzengc mbuo nyei qaqv. Hnamv mienh se oix dorh ninh mbuo lingh wuonh mingh bun Ziouv zoux longx nyei orqc, bun mbuo hnamv mienh hnangv Ziouv Yesu hnamv nor. Mbuo mv haih zoux hnangv Ziouv Yesu, mv baac mbuo haih zoux longx jienv faaux, hnamv mienh camv jienv mingh duqv nyei. Zoux longx jienv mingh se mbuo longc ziangh hoc mbenc naaiv zingh nyeic, longx nyei zingh nyeic bun Ziouv, jaaix nyei zingh nyeic bun Ziouv orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo gengh nyei maaih hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh yaac hnamv mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv taux aav leiz-baaix faam mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac laengz zingh dorh daaih mienh muoz lomh nzoih jiu tong ih hnoi naaiv oc.